Nakita niyo ba to guys? Ang laki niyan guys. Hmm. Hmm. Wow. Laki. Kahit anong size guys, malaki. Mayroon yan dito guys. Ayan. Hmm. Ang paa mo guys. Kasya ka dito guys. Ayan. Hmm. Diba? Ayan. Hmm. Laki ngayon guys, haba. Ha? Kita nyo ba yan? Yan po yung naka-display sa harap nila guys. Napakalaking sapatos. Guys, ito na yung mga buy one take one. Tingnan niyo. Yan. Oh, di ba? Lahat ng mga sizes niyan guys, mayroon na. Yan. Pagka gusto mo ng malaki, maliit, ayan, meron po yan guys. Oh, diba? Ang gaganda. Wow! Ayan guys, napakaganda yan guys. Buy one, take one. Lahat ng sizes guys, meron. Ayan, oh. Wow! 1.5 lang guys, makakabili ka na ng dalawa. Ayan, oh. Oh. Kita nyo ba yan guys? Dito lang yan guys, Marikina. Sea Point. Ito naman guys, tingnan nyo guys. Buy one, take one. 1,000 lang. Ayan, tingnan nyo guys. Yan, ito guys. 1K. Ayan, buy one, take one yan guys. Lahat ng sizes meron. Ayan. Ganda guys, oh. Diba? Oh. Ha? Yan. Yan. Dito sa kabila naman guys, tingnan nyo. 750. Buy one, take one din yan guys. Yan, oh. Yan. Iba-ibang klase din yan guys, ha. Ha? Ganda. Ganda ng pagkagawa guys. Tahing-tahi yan, oh. Kita nyo? Wow! Yan. Sea Point, Marikina. Ganda nyan guys. Kaya ano pa, punta na kayo dito guys. Oh. Ito naman guys, pang kids. Yan. Buy one, take one, 800. Lahat ng klase guys. Yan. Yan. Lahat ng sizes ng kids guys na nandito. Mapaboy man o girl. Ayan, oh. Yan. Yan. Nakita nyo guys? Wow. Wow. Yan, oh. Yan. Dito lang yan guys, Marikina. Search nyo lang guys, Sea Point shoes. Ayan. Ito naman guys, 450 lang. Mga sandals naman guys. Ang gaganda guys. Ayan, oh. Oh, talagang tahing-tahi yan guys. Ang ganda ng ano yan, oh. Oh, kita nyo. Wow. 450 lang yan guys. Yan. Oh, diba? Ganda yan guys, oh. Talagang pure balat yan guys. Yan, oh. Balat na balat yan guys. Yan. Oh, diba? Ano pa? Yun guys, marami kang pagpipilian dito. Ayan. Medyo malaki din yung kanilang store guys. Tapos sa likod, nandun yung kanilang factory. Doon ginagawa guys. Ayan. Wow. Oh, diba guys? Pasyal na kayo dito guys. Dito guys, pag bumili ka, pag nasira guys, pwede mong ibalik. Gagawin nila ulit guys, walang bayad. Promise. Yan. Kahit na luma na guys, pag binalik mo dyan, gagawin nila ulit yan guys. Yan. O, diba? Dito lang yan, Marikina. Maraming salamat sa mga nanood.